un o ddynion mwyaf eligible dinas ar un adeg oedd Paul Ambrose, a gyda ni heno mae'r actor oedd yn chwarae ran. Jeffrey Morgan, croeso. Diolch yn fawr. Nawr, mae cymeriad chi ddim wedi cael lot o look da'r priodasau, nag yw? Na, yn bendant, mi gafodd Paul trafferth gyda'r wraig cynta, a nawr efo'r ail wraig hefyd. Mae'n cael trafferth mawr ar ail wraig, yn dwi? O, yn bendant. Nawr, oedd unrhyw un oedd yn gwylio dinas Nithwr wedi clywed eich bod chi ar fin cael eich gadael mas o'r carchar? Ydw, dwi wedi bod yn gaeth am ddwy flynedd, a mae'n hyfryd bod allan fel petai, yn bendant. O'n i'n cerdded trwy'r quadrant awr yn ôl, ac mi glywys i rhywun yn dweud, drych, mae mas y garchar. Oedd rhywbeth, o'ch chi yn y carchar yn ffilmo? Wel, o'n yng Nghaerdydd, yn y stori, mi gafodd Paul i symud i garchar agored, ond mi ddechreuon ni yng Ngharchar Caerdydd, yn ystafell ar gyfer yr ymwelwyr i ddechrau. Ac oedd yn gret, jyst fel stafell arall. Ond wedyn, oedd rhaid ni symud i gell go iawn, ac oedd yn stori wahanol. Yn ywedig pan nes i mewn i gell i weld silff o lyfrau, ger y gwely. A un o ddau o theitlau oedd From Here to Eternity, No Way Out, a The Great Escape. Wel, mae gyda ni ddarn o ffilm nawr sy'n dangos y diwrnod truenus hwnnw pan geithoch chi'ch taflu mewn i'r carchar yn dinas. Cheers, Paul. Good luck, Frank. Good luck, Ambrose. Could be you before long, eh? Mae'n hyfryd cael gwared o'r hen overalls na. Wel, mi anghofio ni nawr am Paul Ambrose a symud at Jeffrey Morgan. Diolch yn fawr. Ych chi wedi dysgu Cymraeg yn dyfe? Dwi wedi bod yn ffodus iawn yng Nghaerdydd ddysgu'r iaith dros gyfnod o 6 mlynedd. Mae'n jyst teimlo fel 6 mis. Chi'n isgadeirydd hefyd o fudiad pont. Beth yn union yw'r mwdiad hwnnw? Wel, mae pont wedi cael ei sefydlu mwyn ymateb mewn ffordd positif i rhai o broblemau sy'n wynebu ni yng Nghymru dyddiau hyn. A mae yna rali nos lun nesaf yng Nghaerfyrddin mwyn ymateb sylwadau ddiweddar gan y Dr Alan Williams am bolisi addysg Dyfed. A wy'n credu bod wir angen am mudiad fel pont, oherwydd mae eisiau gymaint o bobl yn symud i mewn i Gymru, neu wedi bod yma ers 5 mlynedd neu 10 mlynedd, heb wybod unrhyw beth am hanes Cymru, a beth sy'n mynd ymlaen yng Nghymru, a beth sy'n ar gael i bobl yng Nghymru. Felly dyw pont ddim yn dysgu Cymraeg i bobl? O na, mae cyd Cyngor y Dysgwyr wedi gwneud gwaith rhagorol ers 6 mlynedd efo dysgwyr. Ond beth am y llwyth o bobl sy'n symud i mewn i Gymru heb wybod unrhyw beth am Gymru a'i phobl. Beth nath eich ysgogi chi? Beth wnaethoch chi ddysgu Cymraeg yn y lle gyntaf? O, mae'n stori hir a chymleth. Mi ddechreuais i, wy'n meddwl, yn 1979, pan o'n i'n gofyn i fy hunan beth oedd y reswm pam wrthodordd Cymru siawns am senedd i hunan, yn ei gwlad i hunan. A wedyn, ges i ran mewn un o'r rhaglenni cyntaf, S4C, newydd bob nos, rhaglen ddwyieithog, a dysgu sut i'n nganu yng Nghymraeg, a wedyn penod Pobl y Cwm, a cynnig i chwarae'r rhan dyn busnes yn dinas.